Þetta er að standa við þér. Já, já. Og býr nú hérna við hliðina. Heldur þú getur nokkuð talað að það? Þeir eru bræður þegar. Kiddi, tölum ekki saman. Og sigurvegarinn í ár Kristinn Böðvarsson með rútingsbrota. Já, já. Riðuveiki komin upp á bænum Bólstað í Bárðardal. Þetta í fyrsta sinn sem veikin kemur upp í dalnum. Þeir telja að samgangurinn sé það mikill. Ef að ég að útrýma veikinni, þá verður að skera allan dalinn. Kiddi, þú verður að hjálpa mér. Þeir eru að koma.